Ndi matsheloni maḽaifa oṱhe a muvhuso wa ḽiṱaḓulu. Havha na vho no khulumelisa ndi Pastor Magogo nga fhasi ha mufarabono vho R Negota hanengeno Pretoria. Ṋahasi ndi khou ṱoḓa uri yo ṱuṱuwedzana nga ipfhi ḽa mudzimu nga hetshi tshifhinga tsha u tou pembela ri tshi khou pembelela gundo ḽe ra ḽi vhona thandani ya tshifhambano malofha o shuluwa oṱhe ri khou pembelela gundo ḽe ra ḽi vhona musi o vha o vhulungiwa ḽivhiḓani a kunda lufu. Hoyu ane ra khou mu pembelela matsheloni hanoni o kunda lufu o kunda ḽivhiḓa upfhi mukona zwoṱhe. Ipfhi ḽa ṋahasi ndo ḽi vhea nga fhasi ḽa nga fhasi ha ṱhoho ine ya ri nga vhathu vho vuwaho na Christ vho vuwaho na Christ. Havho vhathu vho vuwaho na Christ vho vuwaho nae zwoṱhe zwavho zwe zwavha zwo fa zwi a vuwa. Mushumo we wa vha wo fa u khou vuwa, muṱa we wa vha wo fa u khou vuwa, mbingano ye ya vha yo xela xela i ya vhuyelela ngauri vho vuwa na Yesu. Tshivhidzo tshe tsha vha tsho fa tshi khou vuwa ngauri Yesu o vuwa natsho. Haleluya mafhungo a ṋahasi ndi khou a vhala kha bugu ya Vhakolosa ndima ya vhuraru ndi ḓo vhala ndima nthihi mbili fhedzi ya u thoma na ya vhuvhili. Vhakolosa 3 verse 1 and 2 yone yo ṅwaliwa nga u rali dzina ḽa Yesu i ri, Zwino ha arali no vuwa na Kristo ṱoḓani zwa ṱaḓulu. Huno Kristo a vha a vha hone o dzula thungo ya tshanḓa tsha u ḽa tsha Mudzimu. Elekanyani zwa ṱaḓulu, ni songo elekanya zwa shangoni. Nga iṅwe ṱhalutshedzo i ri, Vhunga zwino no vuwa vhafuni na Kristo, Lwelani-ha zwa ngei ṱaḓulu, he Kristo a dzula thungo ya tshanḓa tsha u ḽa tsha Mudzimu, a tshi vhusa nae. Livhisani mbilu dzaṋu kha zwa ngei ṱaḓulu, hu si kha zwa fhano fhano fhasi. Amen. Kha ri yo livhuwa ipfi heḽi. Khotsi anga vha re ngei ṱaḓulu, dzina ḽavho ndi khou ḽi khetha kha madzina oṱhe, ndi tshi itela wavho muvhuso uri u ḓe vhukati ha matshilo ashu. Muvhuso wavho u dzhenelele kha ipfi heḽi. Ndi vhidzelela vhone khotsi anga vha re ṱaḓulu, nda ri Muya Mukhethwa kha vha mu rumele a ḓe a dzhie ndango, a ḓe a ḓologe a tshi itela dzina ḽa vhone uri ḽi rendwe. Amen. Matsheloni hanoni ndi khou ṱoḓa uri ṱuṱuwedzane nga ipfhi ḽa Mudzimu nga tshifhinga tshetshi tsha u tou pembela. Ri khou pembelela gudo, ri khou pembelela uri ro no vha na madzina maswa, ri vho pfhi maḽaifa a ḽiṱaḓulu. Ri tshi khou pembelela uri zwoṱhe zwe zwa vha zwo fa matsheloni ashu zwo vuwa ngauri we a ri vuwela o ri kundela lufu. Riṋe ro vuwa ro vuselwa tshiṅwe na tshiṅwe tshi re tshashu. Hoyo o vuwaho o vutshela uri riṋe ri kone u tou pembela, ri pembelele zwi zwivhidzo zwe zwa vha zwo fa uri zwo vuwa ngauri we a ri rangaphanḓa o vuwa. Hu khou ṱoḓea muthu o vuwaho na Kriste nga hetshi tshifhinga. Hu pfhi mu a zwino-ha arali no vuwa na Kriste. Arali vhone vho vuwa na Kriste, ndi tshifhinga tsha u ṱoḓa. Vhone vha nga ḓivhudzisa uri ri ṱoḓa mini ngauri ro hafhu ro no vuwa na Kriste. Hai khona, ndi tshifhinga tsha u ṱoḓa zwa ṱaḓulu. Zwa ṱaḓulu zwi tou ṱoḓiwa, a vha zwi wani vhone vho eḓela, a vha zwi wani vhone vho dzula. Haleluya! Ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri zwino ha ngauri no vuwa na Kriste, ṱoḓani hafha zwa ṱaḓulu, tshivhidzo wee, ngauri no vuwa na Kriste. Kha ri ṱoḓe zwa ṱaḓulu. Vha hanefho vhukati ha tshivhidzo tshine vha khou kereka khatsho vha khou tea u ṱoḓa zwa ṱaḓulu, ngauri tshivhidzo tsho vuwa na Kriste, tshivhidzo tsho vuwa na Kriste tshi na mushumo wo ṱoḓaho zwa ṱaḓulu, tshi na mushumo tsho ṱoḓaho zwa ṱaḓulu. A zwi tsha ṱoḓa zwithu zwi no farea nga zwanḓa, a zwi tsha ṱoḓa zwithu zwa ḽino ḽifhasi, zwi vha zwi ṱoḓa zwithu zwa ṱaḓulu. Ri khou ṱoḓa vhatendi vho vuwaho na Kriste, vha sa ṱoḓiho zwa ḽino ḽifhasi, vha sa ṱoḓi lupfumo lwa ḽino ḽifhasi, vha sa ṱoḓi dzinnḓu khulu dza ḽino ḽifhasi, vha sa ṱoḓi dzigoloi khulu dza ḽino ḽifhasi, vho no khou ṱoḓa u yo dzula na Kriste. Vhatendi vho vuwaho na Kriste vha na mushumo wa u ṱoḓa. Wo ṱoḓa zwa ṱaḓulu, ndi tshifhinga tsha u ṱoḓa tsha zwa ṱaḓulu vhazwalane. Haleluya! Vha hanefho vhukati ha muṱa wavho mani, vha na mushumo wo ṱoḓa zwa ṱaḓulu, ngauri o kunda lufu. Yesu o kunda lufu. Yesu a vha a sa nga lu kundi lufu. Hu khou ṱoḓea vho Judasi vhukati ha shango vhane vha nga ḓa vha khakhisa zwiṅwe zwithu uri vha kone u vhidzwa upfhi vha mukundi, vho kunda ḽivhiḓa. Ndi nga mulandu wa Yudasi. Judasi o bvelela, Yesu a kunda lufu. Yudasi o bvelela, Yudasi o bvelela, ḽivhiḓa Yesu a ḽi kunda. Hu khou ṱoḓea Judasi vhutshiloni ha muthu uri vha kone u takuwa vha ime kha iṅwe kha ḽiṅwe kha iṅwe ḽevele. Vho itiswa nga Judasi. Yesu a vha a sa nga fi, Yesu a vha a sa nga vhambiwi arali Judasi a songo bvelela. Hu khou ṱoḓea Judasi vhukati ha vhutshilo mani. Judasi o bvelela vhukati ha Jesu, ndi ngazwo o kona u kunda zwithu zwoṱhe. Haleluya! Ndi nga Judasi. Zwe a ita uri Jesu a kunde. Jesu o kunda thandani ya tshifhambano, malofha a shuluwa oṱhe nga mulandu wa Judasi we a vha o mu fheṱa. Hu ṱoḓea Judasi ane a nga vha fheṱa mani, hu ṱoḓea Judasi ane a nga vha dzinginyisa vha hanefho vhukati ha tshivhidzo. Judasi u khou tea u wanala uri vhone a vha bvise kha iṅwe ḽevele, a tea u vha vhea kha ḽevele yo teaho. Hu khou ṱoḓea Judasi vhukati ha vhutshilo. Haleluya! Muzalwane, hu ṱoḓea Judasi vhukati ha muṱa wavho uri muṱa wavho u dzudzanyee. Hu ṱoḓea Judasi ane a nga vha piringedza, hu ṱoḓea Judasi ane a nga vha kanganyisa uri vhone vha takuwe vha dzule kha iṅwe ḽevele. Haleluya! A vha nga dzuli kha iṅwe ḽevele vhone, vho tou ri tshobe shangoni matakadza. Vha ngafhi vho Judasi vhane vha nga dzhenelela uri vha ri takule ri kone u vuwa na Jesu? Ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri zwino ha arali no vuwa na Kriste, ṱoḓani zwa ṱaḓulu hune Kristo a vha hone, o dzulaho thungo ya tshanḓa tsha u ḽa tsha Mudzimu. Ndi tshifhinga tsha u ṱoḓa hune Kriste a vha hone, vha hanefho vhukati ha tshivhidzo tshine vhone vha khou kereka mani. Haleluya! Ndi tshifhinga tsha u ṱoḓa zwa ṱaḓulu, a vha tsha ṱoḓa zwo no farea nga tshanḓa hanefho vhukati ha tshivhidzo. A vha songo ṱoḓa zwi farea nga tshanḓa, vha songo ṱoḓa lupfumo, lupfumo lu ya fhela mani vhone. Hu khou ṱoḓea Yesu vhukati ha tshivhidzo, hu ṱoḓea zwa ṱaḓulu zwa Yesu we a vuwa, zwi ṱoḓea vhukati ha zwivhidzo, zwi tea u tshila vhukati ha zwivhidzo. Haleluya! Vhukati ha zwivhidzo hu khou ṱoḓea zwa ṱaḓulu, a u ṱoḓi zwa ḽino ḽifhasi, a u ṱoḓi dzinnḓu khulu, a u ṱoḓi lupfumo, a u ṱoḓi heyi lupfumo a lu khou ṱoḓea vhukati ha tshivhidzo, a u khou ṱoḓea magoloi mahulu, a zwi khou ṱoḓea u vhone vha ambarisa hani, a zwi khou ṱoḓea u vhone vha dzula nḓuni yo tou ita haniho, a zwi khou ṱoḓea uri vhone vha tshimbila nga goloi yo tou itisa haniho, zwi khou ṱoḓa zwi khou ṱoḓa nṋe na vhone ri tshi ṱoḓa Yesu, ra ṱoḓa zwa ṱaḓulu. Haleluya! Ndi tshifhinga tsha u ṱoḓa tsha zwa ṱaḓulu, ndi tshifhinga tsha u ṱoḓa zwa ṱaḓulu, ndi tshifhinga tsha u ṱoḓa zwa ṱaḓulu hune Yesu Kristo a vha hone, o dzulaho thungo ya tshanḓa tsha u ḽa tsha Mudzimu. Musi ro vuwa na Yesu, a ri tsha elekanya zwa fhano ḽifhasi. A ri tsha elekanya zwithu zwa mulovha, ndi musi nṋe na vhone ro vuwa na Jesu. Ri tea u elekanya zwa ṱaḓulu, ri tea u elekanya zwe Yesu a dzula thungo ya tshanḓa tsha u ḽa tsha Mudzimu, zwe Yesu a ita, zwe a ita a tshi itela nṋe na vhone. Ri tea u elekanya zwone zwe Yesu a kunda lufu, zwe Yesu a kunda tshifhambanoni. Haleluya! Kha ri elekanye zwa ṱaḓulu, ri songo elekanya zwa ḽino ḽifhasi. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi khou ri kwengweledza, ḽi ri ndi tshifhinga tsha uri arali ri nṋe na vhone ro vuwa na Yesu, ri lwele zwa ngei ṱaḓulu. Zwi tou lweliwa, a zwi wanali lula. Tshithu tsha vhuya tsha pfhi tshi tou lwelwa, tshi ṱoḓiwa nga maanḓa, nga u tou fosa, by force. Ri tea u tou dzhia nga vhuhali, ndi musi ri khou zwi ṱoḓa uri riṋe ro vuwaho na Jesu zwithu ndi zwashu, ri zwi dzhia nga maanḓa, ri zwi dzhia nga by force, ri tou fosa. Ndi musi vhone vho vuwa na Kreste. Hu khou ṱoḓea vhathu vho vuwaho na Kreste nga hetshi tshifhinga, tshifhinga tsha u pembela. Ri khou pembelela gundo ḽo iteaho mavhiḓani. Ri khou ite u pembelela gundo ḽe ra ḽi vhona kha thanda ya tshifhambano. Haleluya! Ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri lwelani ha zwa ṱaḓulu, he Kristo a dzula thungo ya tshanḓa tsha u ḽa tsha Mudzimu. Ndi tshifhinga tsha u pembelela gundo. Vho vuwaho na Kriste ri na mushumo wo livhisa mbilu dzashu kha zwa ngei ṱaḓulu. Vha gai vharangaphanḓa vha zwivhidzo? Dzavho dzimbilu vha khou dzi livhisafhi nga hetshi tshifhinga tsha u vuwa ha Yesu Kristo? Inwi mutendi, mbilu yaṋu ni khou i livhisafhi nga hetshi tshifhinga tsha u vuwa ha Yesu? Vho vuwaho vhoṱhe na Jesu, ipfi ḽa Mudzimu ḽi livhisani ha mbilu dzaṋu kha zwa ngei ṱaḓulu, hu si kha zwa fhano shangoni. Ndi tshifhinga tsho dzhia mbilu yavho vhone vha livhisa ṱaḓulu. Vha hanefho vhukati ha muṱa wavho mani, vha khou tea u dzhia mbilu yavho vha i livhisa ṱaḓulu. Naho vha khou ṱangana na ifhio nyimele, naho vha khou ṱangana na thavha, naho vha khou ṱangana na zwino konḓa, ndi tshifhinga tsho dzhia mbilu yavho vha livhisa ṱaḓulu. Vha hanefho vhukati ha muṱa, vha hanefho vhukati ha tshivhidzo, vha khou tea u dzhia mbilu yavho vha i livhisa ṱaḓulu. Hanefho vhane vha khou ambiwa, hanefho vhane vha khou soliwa, hanefho vhane vha khou sasaladziwa, kha vha ri nṋe yanga mbilu ndi khou i dzhia nda i ṋea Jehova, yanga mbilu ndi khou i livhisa ṱaḓulu. Ndi tshifhinga tsho dzhia mbilu yavho vha i livhisa ṱaḓulu, vha i litshe u livhisa kha zwithu zwa ḽino ḽifhasi. Zwa ḽino ḽifhasi zwi a fhela, zwa ḽino ḽifhasi ndi zwithu zwa tshifhinganyana, ri khou amba zwithu zwa ṱaḓulu. Yesu a tshi amba kha John 10:10 o amba a ri tshambava yo ḓela u tswa na u shidzha, yo ḓo tswa vhutshilo havho, yo ḓo tswa u bvelela havho, yo ḓo tswa tshiṅwe na tshiṅwe, yo ḓo vha tswela na mutakalo wavho. Haleluya! Mara ri livhuwa Yesu. Ndau ya Juda a ri, Nṋe Jesu nda vhonala mani, nyimele dzoṱhe dzi a shanduka, vhoṱhe vho vuwa na nṋe. Musi nṋe nda vhonala, ndi ni ṋea lupfumo lwa vhutshilo ha uri ni tou dzula vhukati ha makimvi a vhutshilo vhu sa fheliho. Ndi musi vhone vho vuwa na Yesu. Yesu uri, Nda ḓa, ndo ḓo ni shandukisa uri vhutshilo haṋu ni tou vhu pfuma. Musi Jesu o vhonala, vhutshilo havho vhu tea u shanduka, vha tou vhu pfuma, a vha vhu tshili fhedzi, vha vhu tshila vha dovha vha tou vhu pfuma. Ndi musi vhone vho vuwa na Jesu, vho vuwaho na Jesu vhoṱhe. Matsheloni hanoni ipfi ḽi khou ri kwengweledza, ḽi ri havho vho vuwaho na Jesu, havho vho vuwaho na Jesu, vhane vha khou pembela kana vha hanefho vhukati ha zwivhidzo kana vha hanefho vhukati ha nḓila, ndi tshifhinga tsha u sedza zwa ṱaḓulu, ndi tshifhinga tsha u ṱoḓa zwa ṱaḓulu, ndi tshifhinga tsha u lavhelesa zwa ṱaḓulu, hune Yesu a dzula thungo ya tshanḓa tsha uḽa tsha Mudzimu. Ndi tshifhinga mani vhone. Tsho lavhelesa zwa ṱaḓulu. Ndi tshifhinga tsha u ṱoḓa zwa ṱaḓulu. Ndi tshifhinga tsha u tsho u lwela zwa ṱaḓulu. Zwi to lweliwa, a vha zwi wani lula, a zwi ḓi lula, a zwi ḓi muthu o eḓela. A fanela malanga, malanga vha thoma u tou lala uri a ḓe khofheni yavho. Haleluya! Mara hezwi zwa Jehova zwi dzhiwa nga munna kana mufumakadzi kana muswa wa tshivhindi a no tenda u ima nga lutendo. Zwa ṱaḓulu ri to zwi lwela, zwa ṱaḓulu ri to zwi ṱoḓa. Ndi tshifhinga tsha u ṱoḓa zwa ṱaḓulu, ndi tshifhinga tsha u ṱoḓa zwa ṱaḓulu, ndi tshifhinga, tshifhinga ndi tshenetshi tsha Yesu we a vuwa na riṋe uri ri yo ṱoḓa zwa ṱaḓulu khaye, uri ri yo ṱoḓa, ri yo zwi lwela ngauri o ri fulufhedzisa a ri u ḓo ri ṋea vhutshilo, ha ri ṋea vhutshilo zwaho ha uri ri tou dovha ri vhu pfume. Haleluya! Vhazwalane ndi tshifhinga vha hanefho vhukati ha kereke ine vhone vha khou kereka khayo ndi tshifhinga tsha u ṱoḓa zwa ṱaḓulu a si tshifhinga tsha u ṱoḓa mufunzi a si tshifhinga tsha u ṱoḓa maḓi a si tshifhinga tsha u ṱoḓa oiḽi a si tshifhinga tsha u ṱoḓa zwitika ndi tshifhinga tsha u ṱoḓa wa ṱaḓulu. Haleluya! Vho vuwa na Yesu, a vha tshena tshifhinga tsha u tamba, a vha tsha vha vhazwalane vha u tamba, a vha na a hu tsha vha muzwalane wa ndeṅwa. Hu khou ṱoḓea vhazwalane vho imaho vho no khou ḓivha vhuimo havho, vha u ḓivha uri vho vuwa na Yesu, vha ṱoḓa zwa ṱaḓulu, vha dovha vha tou zwi lwela mbilu i nthihi, vha ima nga lutendo, vha ri nṋe ro vuwa na Yesu. Ri ḓo ṱoḓa zwa ṱaḓulu. Ndo ḓa vhukati ha tshivhidzo tshino, ndo ḓo ṱoḓa zwa ṱaḓulu, ndo ḓo lwela zwa ṱaḓulu, not zwa ḽino ḽifhasi. Zwa ḽino ḽifhasi zwi a fhela, mara zwa ṱaḓulu a zwi fheli, ndi vhutshilo havho u ya nga hu sa fheli. Haleluya!